محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهدي الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة ندخرها إلى يوم لقائه يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله بعثه الله تبارك وتعالى بين يدي الساعة بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون فأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك عليه من ربنا أفضل الصلاة وأزكى التسليم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ألا وإن أصدق الحديث كلام الله تعالى وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإن شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله وإياكم منها رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل لنا إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا سهل أمورنا جميعا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين معاشر المسلمين والمسلمات إخوة الدين والعقيدة لقد بين لنا ربنا تبارك وتعالى في كتابه العزيز الوظيفة التي من أجلها خلق الإنسان فقال سبحانه وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون والعبادة إذا بنيت على غير علم كانت كالبنيان عن غير أساس ولهذا حث ديننا الحنيف
على طلب العلم والانشغال به حتى يعبد الإنسان ربه على بصيرة وحتى يصل الإنسان إلى الحق. قال تعالى: ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. Brothers and sisters in Islam, Allah subhanahu wa ta'ala told us in His noble book about the wisdom and the reason behind creating mankind. So He said subhanahu wa ta'ala in Surah Al-Dhariyat, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. I have created jinn and mankind for only one purpose, and that is to worship me alone. And the concept of worship in Islam is not just a bunch of ritualistic acts such as prayer and fasting and hajj. It's bigger than that. Basically, in general, the worship in Islam is everything that one says or does which pleases Allah subhanahu wa ta'ala. Everything that a person says or does and it pleases Allah Azza wa Jalla, that is in fact an act of worship. And therefore, to perform the act of worship properly and correctly, a person needs knowledge. And that is why Islam encourages people to seek knowledge for main two reasons. Number one reason is to worship Allah subhanahu wa ta'ala correctly, the way He wants you to worship Him. That's number one reason. The second reason is that knowledge leads you to the truth. And what is the truth? The truth is to know that you have a creator, who is Allah subhanahu wa ta'ala, and that He should be worshipped alone. Allah subhanahu wa ta'ala said in Surah Saba, وَيَرَى الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ الَّذِي أُنزِلَ إِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ هُوَ الْحَقَّ. And those who were given knowledge will see that what was revealed to you, O Muhammad sallallahu alaihi wasallam, from your Lord is in fact the truth. وَيَهْدِي إِلَى صِرَاطِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ. And it guides to the path of the exalted in might, the praiseworthy. أيها الإخوة، من المناسب اليوم إن شاء الله تبارك وتعالى نتكلم في موضوع مهم، وهو بداية السنة الدراسية أو بداية العام الدراسي. وكلامنا اليوم سيكون موجه إلى المعلمين والإداريين وكذلك إلى الآباء والأبناء، يعني الطلبة. أما أنتم أيها المعلمون وأيها الإداريون، فاعلموا أن واجبكم عظيم ومسؤوليتكم كبيرة. فعليكم أن تغرسوا الأخلاق الحميدة والمبادئ الحسنة في الطلبة. واعلموا أن التعليم، يعني لا يكن همكم في التعليم هو ختم المقرر وتصحيح الامتحانات، ليس هذا هو التعليم. ثم عليكم أيها المعلمون وأيها الإداريون أن تكونوا قدوة حسنة للطلبة، فلا تقولوا إلا خيرا ولا تفعلوا إلا خيرا. فالتعليم والتربية في الإسلام ليست مجرد كتب تقرأ أو امتحانات تصحح أو معلومات تلقى على الطلبة. ليس هذا هو التعليم، ليس هذا هو الغرض من التعليم. الغرض من التعليم في الإسلام أيها الإخوة وفي كل المجتمعات هو بناء جيل صالح، إنشاء جيل صالح وبناء أمة. My brothers and sisters in Islam, it is a good occasion today and it is a good moment today to talk about something very important which will take place very soon, and that is the beginning of the school year. And therefore my speech will be directed to the teachers and the administrators, the parents and the children. When we say the children, we mean our students. Some of them are, mashallah,
big men and women. As for the teachers and the administrators, they have to know that they have a big responsibility and a big role to play. And they have to know that as educators, they have to instill the moral values in the student. And they have to create an environment in which the student can learn, grow, and excel spiritually and academically. And they have to know that the goal of education is not to finish the program or finish the curriculum and correct the exams. That is not the goal of education. As teachers and administrators, we have to set an example for others. Every teacher and every administrator in the school has to set an example to the students, an example to be followed. And therefore, everything he or she says must be good, and everything that he or she says must be or does must be good as well. The main goal of education, whether it is in a Muslim society or a non-Muslim society, the main goal of education is to raise good children, productive citizens, and good stewards in their communities. That is the main goal of education. That is why all parents send their children to schools, and that is the responsibility of the school to work on that. أيها الإخوة، كما أن للمعلمين وللإداريين وللمدرسة بصفة عامة مسؤوليات وواجبات، فكذلك على الآباء مسؤوليات وواجبات. فالآباء والمدرسة شركاء في تربية وتعليم الطفل، ليست مسؤولية المدرسة فقط. فمسؤولية الأب أيها الإخوة ومسؤولية الأم لا تقتصر على توفير الدفاتر والأقلام للأولاد فقط. ليست هذه هي المسؤولية. مسؤولية أكبر بكثير من هذا. فالمدرسة والآباء شركاء في تربية وتعليم الطفل. وللأسف أيها الإخوة، للأسف الشديد، كثير من الآباء ينتقصون من المعلمين، وينتقصون من الإداريين، وينتقصون من المدرسة، وينتقصون من المسجد، وينتقصون من المسؤولين عن المسجد، وينتقصون من الإمام، وينتقصون من كل أحد. يعني فيه ناس لا يفرح حتى ينتقد، مستحيل أنه ينام قبل أن ينتقد شيء. طيب، كل هذا على مسامع الأطفال. قل لي بربك كيف ينشأ هذا الطفل صالح؟ كيف ينشأ هذا الطفل يحترم الإمام ويحترم المسؤولين ويحترم المعلمين ويحترم المدرسة؟ كيف ينشأ هذا الطفل؟ كيف؟ مستحيل. أنت تعقد المسألة. أين هيبة المدرسة؟ أين هيبة الإمام؟ أين هيبة المعلم؟ أين هيبة الإداري؟ إذا كان الإداري مثل القط المتشرد في الطريق، يعني ما هذا؟ فعلى الآباء أن يتقوا الله في هذا. على الآباء أن يتقوا الله في هذا. ونضرب لكم مثالا عن سلف هذه الأمة، كيف كان أجدادنا عليهم رحمة الله، أو كيف كانت علاقة الأستاذ بتلميذه في ذلك العصر الذي كان للإسلام فيه عزة. هذا الإمام مالك عليه رحمة الله، والإمام مالك هو إمام دار الهجرة، إمام المدينة النبوية عليه رحمة الله، كانت أمه تأخذه إلى مجالس العلم وتقول له: تعلم من أهل العلم الأدب قبل أن تأخذ عنهم العلم. انتبه،
تعلم عن أهل العلم الأدب قبل أن تأخذ عنهم العلم. وهذا الإمام الشافعي عليه رحمة الله تلميذ مالك، الشافعي تلميذ مالك، يقول: كنت أقلب الورقة بين يدي مالك تقليبا دقيقا حتى لا يسمع وقعها إجلالا له. يا سلام، فهم مش قال؟ قال يعني أنه يقلب الورقة تقليبا دقيقا حتى لا يسمع مالك صوت الورقة وهي تتقلب. لماذا؟ قال إجلالا له، هذا شيخي. قد يظن البعض أن الشافعي كان عنده 77 سنة حتى وصل إلى هذا الأدب، أو ربما 95 سنة حتى وصل إلى هذا الأدب. لا، الشافعي كان عنده 13 سنة لما طلب العلم عند مالك، كان عنده 13 سنة، ولما مات مالك كان عند الشافعي 33 سنة عليه رحمة الله، عليهم جميعا رحمة الله، 33 سنة فقط. لما مات مالك خرج الشافعي من المدينة وانتقل إلى العراق وبعدها إلى مصر ومات هناك، والشافعي لم يعمر، 54 سنة مات أو ربما أقل. فالأدب يتعلمه الإنسان وهو طفل، ليس حين يصل 77 سنة أو 95 سنة. علينا أن نتقي الله يا جماعة. إمام أحمد تلميذ الشافعي، أحمد تلميذ الشافعي. اسمع العجب، ابنه عبد الله بن أحمد قال له: يا أبتي، ما لي أسمعك في كل سجدة تدعو لي الشافعي، في كل سجدة، في كل سجدة ما تنسى الشافعي. من هذا الشافعي؟ من هو؟ شيخه. ما قال له الشافعي يعني كان، لا، اسمع الوقار والاحترام. قال: يا ابني، إن الشافعي كان للدنيا كالشمس، وإن الشافعي كان كالشمس للدنيا وكالعافية للبدن، فهل ترى عنهما من عوض؟ هل ترى عنهما من عوض؟ ما فيش. هكذا كانت علاقة الشيخ بتلميذه في ذلك الوقت. أيها الأخوة. Brothers and sisters, we started by talking about the responsibility of the school, of the administrators and the teachers, basically the school in general. And now we move on to the responsibility of the parents, and know that the parents share responsibilities with the school when it comes to the education of their children. When it comes to the education of their children, parents and school share common responsibilities. A lot of parents think that the main responsibility for a parent is to make sure that he has the notebooks and he has the pencils and the pens ready for the child, and that is it. He did it. He's finished, and he makes sure that the child can arrive to the school. And that's it. Then it's your responsibility. Deal with it. No, that's not the way it goes, and that's not the way it works. Both parents and school share common responsibilities when it comes to the education of their children. The number one responsibility of the parents, brothers and sisters, is to teach their children to respect themselves first. Then respect the teachers, respect the administrators, respect the school, and respect the resources of the school. That is the main responsibility. That before he comes to school, you need to teach him that. It doesn't matter, even if he's 3 years old. You teach him to respect himself, respect the teacher, respect the administrators, respect the school, and respect his resources. Unfortunately, some parents do the opposite. Some parents do the opposite. They speak ill of the teacher. They speak ill of the administrator. They speak ill of the school. They speak ill of the masjid, of the mosque. They speak ill of its leaders. They speak ill of the imam in front of the children. Then they expect the children to be righteous. There is no way. There is no way. Where is the respect of the imam if you speak badly about the imam in front of your children because you didn't agree with him in some views? That's it. Where is the respect of the leaders of the masjid if your child has no respect for them? Where is the respect of the teacher if your child has no respect for his teacher? You tell him, don't worry, if he talks to you, you call me. Is that how you raise your children and you want them to be righteous?
It's a problem. It's a problem. It's a big problem. The parents, they have to fear Allah subhanahu wa ta'ala. If there is any differences, it doesn't mean that there is no differences. The teachers are, mashallah, angels that came from the sky. No, there is nobody like that. You will find differences even with your own mother. But when it comes to differences, you gotta deal with it in a proper way. Not in front of your children. Let me give you some examples of how our righteous ancestors used to, or the type of relationship that our ancestors used to have when it comes to a relationship between student and his teacher. Imam Malik, who is known to be Imam Dar al-Hijrah, the Imam of the house of migration, meaning the Imam of the city of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. It's a big title. When his mother used to take him to the places of knowledge and the mosques at the time, that's where knowledge was sought at that time, she used to tell him, make sure you learn from these scholars morals before you learn science from them. Make sure you learn morals from them first, then learn science. Imam Shafi'i is a student of Imam Malik. He says, I used to turn the pages very, very carefully when I read the book to Imam Malik, so that he doesn't hear the noise of the pages when they turn, out of respect to him. Wow, this is a respect to this point? Yes. Some of us might think that Imam Shafi'i was 99 years old or 105 years old, so that, he became this polite. He was 99 years old. No, he was not 99 years old. Imam Shafi'i did not even live to be 55 years old. He died when he was about 54. Not even 54 years old. That's how old he lived. That's how long he lived. Imam Shafi'i went to the place of knowledge of Malik when he was 13 years old. So when he was doing this when he was teenager, not when he was 99 years old. So we have to teach our children respect from a younger age, not when they turn 99 or 105 years old. We have to do that from early age. Imam Ahmed, who was the student of Shafi'i, his son, Abdullah, noticed something strange. Every sajda, in every salat, sajda, I'm not talking like every sajda, he hears his father, Imam Ahmed, making dua, asking Allah Azza wa Jalla to forgive and to raise the status of Shafi'i. He was like, Father, who is this man? Who is the Shafi'i? I always hear you making dua for him. Who is he? This is his teacher. What did he tell him? He used to be all right. Sometimes, he says things that don't make sense. That's what what we teach our children. May Allah forgive us and guide us. What did he tell him? He told him, my son, Shafi'i was like the sun to the world and health to the body. Can you survive without these two? That's what his teacher was to him. That's what his teacher was to him. This is the type of relationship that parents and teachers must work together to implement it. We want this kind of relationship between the student and his teacher. أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله أحمده وأستعينه وأستغفره وأؤمن به وأتوكل عليه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، تكلمنا في الخطبة السابقة عن
أو في بداية الخطبة عن مسؤولية الآباء ومسؤولية المعلمين والإداريين، والآن نتكلم عن مسؤولية الطلبة. هل الطالب عنده مسؤوليات؟ نعم، وإن كان طفلا صغيرا، كل على حسب عمره. كل على حسب عمره. أول مسؤولية للطالب أيها الإخوة أن يحترم المعلم وهو في المدرسة. أول مسؤولية، مسؤول هو حتى وإن كان عمره 2 تعلمه في البيت كيف يحترم الأستاذ. المسؤولية العظمى على أي طالب أيها الإخوة أن يتقي الله عز وجل. وقد يقول قائل هذا طفل في الابتدائي، كيف تقول يتقي الله عز وجل؟ كيف يتقي الله؟ طفل مرفوع عنه القلم. نعم مرفوع عنه القلم، ولكن نعلم هذا الطفل كيف يستحضر وجود الله تبارك وتعالى دائما في عقله وفي قلبه. والنبي عليه الصلاة والسلام يعلمنا هذا، يقول لعبد الله بن عباس وهو طفل لا يتعدى 10 سنوات: احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك. وهو طفل لا يتعدى 10 سنوات. فنربي أبناءنا على تقوى الله وهم صغار. وعلم ابنك لما يأتي ويصبح يعني يتحرك ولا يريد أن فقل له اتق الله. نعم قل له اتق الله. نعم. ولما يجلس لتعلمه شيئا لا تقل له يا حمار يا بغل إلى حد الساعة ما فهمت شيئا، بل ادعو له بالخير. ادعو له بالخير. نعم هذا واقع أنا عارف مضحك لكن واقع، سامحوني هذا واقع. قل له أسأل الله أن يعلمك وأن يفهمك وأن يبصرك، اجلس. نعم لعل الله يستجيب لك. أما يا بغل يا حمار يا مش عارف إيش، هذه ليس كلام يا إخوة. وهذا يعقد الطفل، وبعدين يعني تصبح عندنا مصيبة في المجتمع. نعم حقيقة مضحكة مرة، حقيقة للأسف. فالأب والأم يجب أن يعلم الابن احترام نفسه واحترام الغير قبل أن يأتي إلى المدرسة. نعم، وهذه مسؤولية، وتصبح مسؤولية الابن بعد ذلك. وعلى الطلبة أيها الإخوة لما يأتوا إلى المدرسة أن يكون همهم الأول والوحيد هو التعلم وتحقيق يعني ما يتمناه الأب والأم منهم. نعم الأب والأم ضحوا بالكثير حتى يأتي الطفل إلى المدرسة، فعلى الطفل أن نعلمه هذا. نعم علمه هذا، أنه يأتي إلى المدرسة ليحقق لك أمنياتك وأمانيك. نعم أنت تتمنى أشياء، تتمنى ابنك أن يصبح شيء وبنتك أن تصبح شيء كبير إن شاء الله، فعلمه هذا ودائما ذكره بهذا. والمدرسة أيها الإخوة قد وفرت للطلبة في المدرسة، نتكلم عن مدرسة الصحابة يعني لا أتكلم عن مدرسة أخرى، جميع التسهيلات. والله أنا يعني أرى كل يوم تقدم وتطور ما شاء الله، عمل كبير من الجميع بدون استثناء لتسهيل العلم على الطالب. والحمد لله في شيء مفرح جدا في هذه المدرسة، وهو أن الطالب لما يأتي دائما يذكر الله عز وجل قبل بداية الحصة الدراسية، شيء جميل. فهذا نسأل الله عز وجل أن يحفظ هذه المكتسبات التي حققها المسلمون في هذه البلاد، ونسأل الله عز وجل أن يوفقنا لتربية أجيال تعمل على نشر العلم ونشر الأمن ونشر بناء هذه البلاد وبناء المجتمعات في كل مكان. My dear brothers and sisters, as you heard, we talked about the responsibility of the teachers, the administrators, the parents. Now we talk about the responsibility of the child. The child has a responsibility, believe it or not, according to his age. The first responsibility that we should teach the child is to respect himself and respect the teacher when he comes to school. That is the first responsibility. It doesn't matter how old he is. And as parents, we have to always make the children conscious of the presence of Allah subhanahu wa ta'ala so that they act properly. Always.
Because the child, when you teach him something, 2 minutes later or less, sometimes he forgets it. It's not he doesn't want to do it, he forgets it. Short memory. So you have to constantly remind him, and don't get tired of that. That Allah is watching him, that Allah is taking care of him, that Allah Azza wa Jalla wants him to be good. So he's always conscious of that. This is the responsibility of the parents. And when the father, sometimes the child doesn't respond quickly. It is important for the father, brothers and sisters, please move forward, brothers, barakallahu feekum. And the brothers who are outside, please come forward. Come and pray inside, inshallah. Don't sit outside. If there is room inside, you have to come inside. Don't sit outside like that. And if you need a chair, there are chairs here, inshallah. And there are, in the back here, we have chairs. Sometimes the child does not respond quickly or as quickly as the parents want him to respond. So they start cursing him and calling him names instead of doing the other things to praise him and to make dua for him. Learn to make dua for your children, brothers and sisters. Instead of calling him names, say, because he didn't understand the subject, make dua for him. Say, may Allah guide you, may Allah bless you, may Allah increase your knowledge. لعل الله يقبل. Maybe Allah Azza wa Jalla will respond to you at that moment. So it is better to use these kind of words, because when your son hears these kind of words from you, it will be something that he memorizes and he will use with people. What do you think this will spread? Strength in the society. But if the son always hears his father, you donkey, you an idiot, sit down, you are the stupidest person I ever seen in my life. Yes, I said it. It hurts. And it's sometimes funny, but this is reality. This is reality. That's not the way to raise children. That's not the way to raise productive children. We have to be careful. The parents have to be careful. Yes, it is the children has a responsibility, but you have to teach them that responsibility. And it starts from the house. So, as a child, when he comes here, we have to teach him that he comes here to learn. First, and you teach him to obey, that he has a duty to obey his parents. Yes, that's his duty, to obey his parents and be dutiful to them. And when he comes to the masjid and to the school, he needs to be, the main goal that he puts between his head or between his eyes, the target is to seek knowledge. That's what he came here for. And remind them that you put a lot of efforts, and the school has put a lot of efforts for them to have this education. Finally, I would like to ask Allah Azza wa Jalla at this moment to bless those who are constantly improving the school and the masjid. Honestly, the school, I see a lot of progress. I see it from the inside. Some other things, you don't see them from the outside. There are inside improvements and outside improvements. Big improvements. And that's not the work of one person, of course. It's the work of all of us and all of you here. So, alhamdulillah, the school, I mean GSA, has all the facilities now for the children to, inshallah, learn good education and go out there and be good citizens and spread knowledge and spread peace and spread love and unity in this society. Or if they go elsewhere, they will also learn these values and take them with them, inshallah. So we ask Allah Azza wa Jalla to bless us and to protect us from all kind of evil. أسأل الله تبارك وتعالى في هذه الساعة ولعلها أن تكون ساعة الإجابة أن يجعل لنا لكل هم فرجا ولكل ضيق مخرجا. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأعطنا ولا تحرمنا وأكرمنا ولا تهنا وارضنا وارض عنا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ربنا يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك يا رب العالمين حتى نلقاك لا مغيرين ولا مبدلين.
ربنا اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين في كل مكان، اللهم اشفهم شفاء عاجلا شفاء لا يغادر سقما، شفاء من عندك يا رب العالمين. اللهم اشفهم يا ربي، اشفهم شفاء من عندك. اللهم لا تدع سقيما من المسلمين إلا شفيته يا رب العالمين. اللهم ارحم موتى المسلمين، اللهم ارحم موتى المسلمين، ارحمهم برحمتك الواسعة يا رب العالمين. اللهم ربنا الحقنا بعبادك الصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم واشكروه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم. وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. استووا واعتدلوا، استووا فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة. استووا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. الله لمن حمده. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, a few quick announcements. But before the announcement, I have to share